Кам айӑплӑ тата мӗн тумалла? Ҫапларах ыйту тухса тӑрать Раҫҫей Вӗрентӳ министерстви ҫӗршыври аслӑ шкулсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн. Уйӑх ҫурӑ каялла ирттернӗ тӗрӗслеве тухӑҫлӑ ӗҫлемен институт-университетсене тупса палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ. Мӗншӗн ҫак тӗпчеве питӗ васкаварлӑ тата ҫу кунӗсенче ирттернӗ? Мӗнле майпа хӑш-пӗр ҫӗрте филиалсем тӗп аслӑ шкултан та лайӑхрах ӗҫленисен шутне кӗнӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Патшалӑх Думинчи Пирӗн депутат Алена Аршинова республикӑн вӗрентӳ министрӗпе тата аслӑ шкулсен ректорӗсемпе пӗрле пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Аса илтеретпӗр, мониторинг пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх тухӑҫлӑ ӗҫлемен аслӑ шкулсен йышне Чӑваш патшалӑх педуниверситечӗпе ял хуҫалӑх академине те кӗртнӗ. Алена Аршинова Мускавра тӳрех ҫапла касса татнине хирӗҫленине палӑртрӗ. Патшалӑх Думин вӗрентӳ комитечӗ Аршинова шӑпах унӑн пуҫлӑхӗн ҫумӗ аслӑ шкулсемшӗн кар тӑма шутлать. Мӗншӗн тесен мониторинг ирттернӗ чухне усӑ курнӑ хаклав тӗрӗс мартан нумай тавлашу ҫуратать. Тата тепӗр енчен ухмахла япала. Коммерци майӗпе ӗҫлекен аслӑ шкулсен тӗрӗслев витӗр тухманран патшалӑхӑннинчен лайӑхрах пулса тухаҫҫӗ. Алена Аршиновӑпа ӗҫтешӗсен аслӑ шкулсем тӗлӗшпе тунӑ йышӑну ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвне хутшӑнма тӳр килнӗ. Парламентарисем пурте пӗр саслӑ пулса Вӗрентӳ министерствин пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшменнине пӗлтернӗ. Йӗркеллӗ ӗҫлекен патшалӑх аккредитацине илнӗ аслӑ шкулсене хура списока кӗртсе вӗсен ят-сумне чакарни куҫкӗрет. Калӑпӑр, енчен те Вӗрентӳ министерстви финанс политикине палӑртать пулсан, епле-ха вӑл хӑй укҫапа тивӗҫтерекен аслӑ шкулсен финанс тӗлӗшӗнчи эффективлӑхне хаклама пултарать? Тата мӗнле майпа институтсен ӗнерхи шкул ачисен пӗрлехи патшалӑх экзаменсенче илнӗ вӑтам паллисене ӳстермелле? Апла пулсан та ректорсен шухӑшӗпе аслӑ шкулти лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштарма вӑхӑт ҫитнех. Ӑна экономика паянхи пурнӑҫ ыйтнине кура йӗркелемелле. Енчен те пур-ҫук ҫӗрте юристсене вӗрентсе хатӗрлӗҫ пулсан йӗркеллӗ япала мар вӗт-ха ку. Ҫаксене пурне те тӳрех пурнӑҫа кӗртме ҫук. Аккредитаци ыйтӑвӗсене ҫӗнетме вӑхӑт кирлех. Чӑваш Енӗн ректорсен канашӗ хӑйӗн сӗнӗвӗсене Алена Аршинова патне ҫитерчӗ. Вӑл вара аслӑ пӗлӳ отраслӗнче йӗрке тӑвас тӗлӗшпе часах хӗрӳ ӗҫ пуҫлама шантарса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков.